Tum tum tara tum tara bajiya, hai laru mainaya. Lampe ka sengkara se kher khe tau kher ma, nung bai thir khe ma tongnaya. Hinkhe bahai tongbai kwrangchakni mare tei kiching song kha khe norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kisa norokni bagwi Kaubru official music video no twiwi explain khainani thangwi tongo. Norok nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Tai chwng kaham khe sai manlainai e video ni bisingtwi e Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha, aborokno bo chwng e video ni bisingtwi kaham kheno sai manlainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng puilani sai manlaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Dravid Reang tai Selina Reang. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha NK Bruham tai Momi Chongpreng. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino edit tai cinematography o sabo tong. Edit tai cinematography o tongo Krusel Reang. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino choreography tai direction o sabo tong. Choreography tai direction o tongo Hamsati Reang. Hinkhe bayapsong norok kaham kheno sai no mankha e video ni bisingtwi. E Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino e Kaubru official music video no bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. E Kaubru official music video no chwng nugwi mannai AMB Production YouTube channel o. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo e Kaubru official music video ni teaser eba trailer rokno nukya khorok wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link rwi rinai, norok yang phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong e video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tong hinkhe video no kaisa like rwi tai norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tong hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni sai swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Video no puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi belai belai hambai bayapsong norokno. Hinkhe bayapsong norok ani channel no please support khaidi, tamni hinkhe e channel belai no kwtal tai norokni support bo nangwi tongo. Hinkhe bayapsong video tini bagwi aswkno, haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi, tai norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.